preparation di IFNTV ko naman ito Bernard. Detan. Iti korpo sa bali-bali nga drug suspect iti natili babayan ti drug bypass operation iti Batak iti Asirad ti Batak Ilocos Norte ti drug suspect keta tubo iti barangay Midinadingras ngem agdamag na iti barangay Baua West iti Batak City. Ti suspect ket aktawan ti patapulog tuangan ni Manuel Revilla may bilang street level individual kin may sa Amanalon. Babayan ti nagpamarang nga buyer ti droga masang pulis mahalaking kuana iti may sa small sachet nga naglaon ti may pagorok nga shabu at dapoy ti talo nga pakete iti may pagorok nga droga karaman iti live ammo iti caliber 38 bali dua datoy pidaso iti bala iti naalakin ko na karpasan nga nagpostibo iti drug bypass operation umabot iti 1.5 grams iti naalakin ko na nga dentist value nga 6,800 pesos Idol Bernard. Segon ti PNP na bay gisunan nga sibsibutan iti operatiba ti Provincial Drug Enforcement Unit babayan iti inuwait na kita nagpostibo iti drug bypass operation iti lang napan nga aldaw. Dagdago subot lang nga nipilan ti reklamo ti piskalya nga po ti panaglabsing ti RA 9165 ken ti panaglabsing ti RA 10591 balido ang kaso dapat ti bala nga naalaking kuana sa dagabuna nga tuloy-tuloy dati kampanya droga papay iti intero nga probinsya ti Ilocos Norte. Iti sa baling bangir kalpasan ti may isang bulan napasamag iti panangdanog iti may isang tricycle driver iti pata ng tricycle driver personal nga napan nagreklamo iti korpo ti pulisya iti Lao City tapos kasi reklamo na iti serious physical injury dati nang danog ken ko na panggiplahing pilistaan na ayo iti party list Idol Bernard. Apa unay mo ten deta lang tinang danugan na. Naggrabaw mo ten Idol Dance. Kita ba after 1 month so iti formal complaint nga in pilan datoy biktima nga ni Thomas Bagawisan factor nga agtawan ti 50 kita maysa nga taga barangay 46 Nalbo iti Asirad iti Lawag kontra iti agdagan Arnel Medina may sabit nga driver nga taga barangay 54-A lagi sail iti Asirad iti Lawag gapo iti kaso nga serious physical injury. Well, wait lang, apay dance, apay Idol Dance nga isudat manggamulo ti listaan iti party list anak man mapasilak man so isudat ti tricycle driver pinagbalinda nga coordinator. Bay, adamin dagiti contacts no kwa, adagitay tudtuda Idol Bernard, dati tudtuda. So nga napan dati biktima iti mismo nga siguro ket nagpayout ako from the hanggang ngayon dati payout da. Social. Tigo na dati ko dinamag dati ko dati biktima kinfrontar na iti suspect iti may isang to dakit ko na nairitamet iti suspect ko na nakit tirain ka patayin ka Idol Bernard talagang sabay pa DJ at the verbal anana pailaeng ay threat dapat lang pambut-buteng na Kasla tumalna ka tirain ka papatayin ka sanad ya sabay tinanog na ti agong nakit na fracture ti agong na gaya Idol Bernard sa Dagapuna nga nitara iti Lawag City General Hospital nga napan nagpagas napasamak dito Idol Bernard iti by April 22 so eksakto nga 1 month ilan di napasamak napanayin pa-blatter iti Lawag City PNP tagreklamo formal complaint kontra iti pada nga driver nga nakariri kapulang iti listaan dagitay party list siguro tuwan
Grabaw. Alam sikat na nga party list Idol Bernard siguro. Kaya iti mismo nga sakop na barangay 28 sa ti nakapasama ka na along Quintar Road Idol Bernard Abumlatan. Dati napasama iti party list, mabalik ka nga agi-mention ti party list atan nalpas mo ti eleksyon. Ano ito, Solid North detoy. Sandamit inaganan Idol Bernard basta party list na tan dati mabuting pala kita tricycle driver aya ka. Kaya damo ti dumanaw. Gagabo lang dati listahan di kita make can siguro isong niirita dati suspect nanok na kaya't nasugatan timan dati kadwana nga driver nga nang sita nga wait lang apay mano aya di naawat da nga ayuda ta pag di din ganda. Nakatapahi, di ko Idol Ber na... Limagasot lang! Dito lang limagasot yung pag-aapaan da, anyamit te. So pag di na ay niya laki, di na mag-ekas kaso at physical injuries. Among Idol Ber na, data 500 kit na pati kita kwa data aga sa manong udaod mo ko data nga guru red iti Santo Lawag City data kit ingkalang umawatan siguro alagit na pati kita kwa da basit man nga ba naging kadiri driver kit na pati kita kwa da data nga amount pero no ada kayan ta korte Idol Dance dakel nga taktak mo ang ron no ada abogadom kada sa amin kit isu pala ti Ubraem mano kuma pagbayad mo ti professional pit abogado mabaing kamot no agi sal ka limagaso. Mangrugi ka mo ti 1,000 kada 1,500 aya agparang lang ti abogadom ket ada 1,500 mo. Oh, tinag-apaan yo limagasot lang laglagi pem. Nalugi ka. Pinaka madi Idol Bracket adanton iti marka dati agal mo iti police clearance di ba kakasukan isung narigat iti adda markana iti police yung kanto mga police clearance iti senaryo Idol Bernard mabalik malikligan tapos naririgan malikligan ti panakataktak ti anyaman nga banag ti kunamon ado nga taktak ti revident siyempre yung saldaton imbasing pasada inkanton umatandar iti konfrontasyon yung hearing iti Biskaya uno iti korte Idol Bernard. So ita lang na pa nagreklamo dati biktima kang pasante makabulan manapasama ka pulang iti listahan dagitay umawat iti ayuda kadagito nga party list. Iti nagpatnag Idol Bernard ket maumpay iti naintatah nga naipadanon iti PNP Provincial Command dahil di lang nga kalaman ket talaga nga makita dati aniwan iti inspection iti INTPO kadagitay rescue equipment iti pulisya ket tabindas met nagbanagan na to ura nakabarbarat panawen mabot yung 45 degrees Celsius ket saan nga narik na iti pulis ti nabarapan niya yung puno no serbisyo iti pagsaritaan ko na da Idol Bernard alabarbaring ito yung aldaw ket tuloy-tuloy manen iti kinatal na iti bukod na probinsya iti kadda iti delegation iti palarong pambansa kung natin provincial director Idol Bernard tumulong da kadagitay cash emergency responder kadagitay venues iti palarong pambansa iti impero nga probinsya ti Ilocos Norte iti gamit na pa iti medical team iti PNP tumulong da dagiti sekretary iti kaninan dagiti paramedics ti Ilocos Norte nga responde ang kaso lang ada iti pagkasapulan iti tulong kadakwa da Idol Bernard so iti agang ti PNP naka full alert da kada to palarong pambansa sipot pa iti napangal daw iti Lunes tama pa lang manipod iti parpo ti pulisya Idol Tennis Salitio Atak RMN